Привет! Үтүө киэһэннэн баргытыгар аҕарда булуктун бээтинсэ ол аата уонна биэри саҕаланар Саха ханаалыгар. Отон өрүү боларын курдук бүгүн биһиэхэ олус сэргэх биэрии буолуохтаах. Онон бу биир чаас иһигэр биһини кытта бирге буоларын. Уонуттан эһиэхэ биһиги этибит. Оонньуубут ураты бүгүн эһиэхэ анаан телеграм-ханаалбытыгар Ыытыллар ол онно киирэҥҥит көрүҥ истиҥ QR код тахсан турар оннуттан ол онно эрэ диэн буолла бүгүн Бүгүҥҥү оонньуубут наһаа судургу били көх экрантан наһаа болҕомтоҕутун аралдьыппат гына боростой хоҕостук ыйытыы бердибит аны киирэн көрөөрүн биримэлээх буоллаххытына оннук Хэп. Дэ убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо. Арко мебельнай компания ыйанар перегородкалары уонна мебель бэйэлэрин сахтарыгар оҥороллор. Босхо кэмэйдээн биэрэхтэрэ уонна бырайыак уруһуйдаан эмиэ биэрэхтэрин сөп. Сорох улуустарга бэйэлэрэ тиийэн оҥорон биэрэхтэрин сөп, ыраах улуустарга бэлэм Комплекторы ыыталлар. Комплекторы ыыталлар. Ачыйдьи. Арка мебель үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыана оҥороллор. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЯКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Телефоннара 8914 294 402 33 мебель оҥотторуоххутун баҕарар буоллаххытына бу номергэ эрийин социальнай ситимнэртэн булуҥ. Уонна хаҥас жыл иннинэн 10% чэпчэтии. Бүгүн биэриибитигэр араас ыалдьыттар кэлэллэр. Ол курдук суоппардар, Тустууктар, спортсменнар. Бары-бары уопсайынан талааннаах дьону биһиги ыҥырдыбыт, онон кинилэр кытта аадьу кэпсэтиэхпит, ыйытылаах булахна биһиэхэ эмиэ суруйарын ыйытыахпыт. Онтон билигин күндолоттор. Наһаа кутталлаах трейлерда көрө хайыҥ роликта. Абаалаах кино. Календарьга бэлэтэрдинэ бүгүн тугу эрэ бырааһынньыктыыбыт да Бисиспит күммүтүн хайдах умнан кэбистин? Ол күнэн олус да кэрэтин. Эти өйдүүбүн, били сахалыы халадаайгын. Ону кэт. Эйиэхэ олус барсар. Ким баарый? Мин аҕам суох Аркадьичаан. Мин ийэлээхпин эрэ. Дьиэбитигэр ким эрэ кырдьыктыы баар быһыылаах. Чыычааҕым сыыһа. Биһиги бұл присутствие диэн кутталлаах киинэни киинэ трейлерин көрдүбүт һэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыылар Айина Кожурова бу киинэҕэ дьиэҕэ абааһылаах булла онну хаҥарар куолас бар. Ол куолаһы оонньообут кини куолаһа буолар һэ. Кутталын ди. Онна Рудольф Спиридонов киинэҕэ бу киинэ эти квартира хаһаайына буолар булаан ди. Ээ да. Спойлердаан кэбистибит. Ача кинэ бэнэн ньабаккын. Кинэ барбын, но мин били сюжетка мин барбын. Сэбэппит. Сюжетка мин таастахпын олады киинэ развязка зурхаҕын киирэн барар. Миэхэ мин экраҥҥа бар булах бардылы киинэ бэйэтэ ман интригалыыр, интригалыыр, кэпсиир, кэпсиир. Сен кинэҕэ баһагын. Бар боло, боло да. Да, да. Айына тинен хайдах кэлбиккини бу киинэҕэ? Оттон мен билэги курдук студия вокал голос сылдьабын, ол онно билиги кэлбитэ. Сахыы саҥар кыыс надо диэн, ону буоллаҕына мен преподавателим, учууталым миигин сүбэлээбитэ, онтон кэлбиппэр куттаммытым аҕай, сойбутум аҕай. Ону туох, оказывается, туох эбит, ужастик кутталаах киинэ эбит. Ону Ону эппэтэхтэрэ эйиэхэ ужастик диэн. Ото билбэппин эппэтэхтэрэ баҕалаах. Ону буоллаҕына мен Ону үөр-көт ытаа, хаһытаа кыыһыр диэн туура эппиттэр аҕай. Ону дьиэ тиийэн бараммын куттаммытым аҕай. Ото эрэ аны миин ылбаттара буолуо дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ наһаа үчүгүйдүк санаабытым дии санаабытым. Онтон былаана арай баннерга мин аатым баар этэ уонна буоллаҕына Мен аны кино киирбитим. Айына бэйэн блогергын дии, блогергын. Битва блогеров кыттан кини кыйылах буолбутун дии. Битва блогеров диэн туй улата? Отонно киллэрэллэр списокка, онтон хас эрэ Куоластыыллар. Куоластыыллар, ону потом мен Москва көтөн кэлбитим дии. Ол аны өссө хайаабытым кыйбытым иһин. Блоккун хайдах маннык хайыннараҕыный, хайдах ким эйиэхэ көмөлөһөр? Ото мен блокпар ийэм көмөлөһөр, куруутун. Онно буоллаҕына онно мен гидроевит мин устааччыбын. Таҥастары распаковка оннук маннык устааччыбын. Хас саастаахына Ирина? Отто мен хатыры 11-бин толобун. А? 11-бин толобун хатыры. Э, 11-гин толобун. Өтүнү дьоһуннаах баҕайы үнэнэ түгэй. Оны сурутаачын қай? 11 тыһынча. Эй, тибар диэн. Сөп, Рудольф, присутствие диэн киинэбит көстө турар да билигин? Көстө турар билигин республика кинотеатрдара бартыгар бар. Куорат иһигэр эрэ буолбакка, бу улуустарга эмэ көрүөххэ, онон хата улахан ахыбаттанныбыт. Билигин наһаа үчүгэй, улуустугар ыраах да хатыр тохторго дэримнэлэргэ, нэһиликтэргэ көстөр дии. Бар, кинотеатр бар буолбута. Абааһылаах киинэ. Абааһылаах, бар кутталлаах, моменнардаах, оны үчүгэй баадык чинчийэн көрүөх хэмиэхэп. Били туох киинэ-киинэ курдук многослойный хаос. Биир били олорон эрэ маннык между делом көрө дьоннор эмиэ бааллар холобур тугу эрэ гына сылдьан оннук дьон эмиэ бэйэтэ интэриэстээҕи булуоҕа ким эрэ олорон элбэҕи көрөн чинчийэр киһи эмиэ элбэҕи булуон эбит Отон уста сылдьаҥҥын бу сценарийын барытын билбэт буллаҕын дьэ уһулла сылдьаҥҥын ону көрөн бараҥҥын туох дьаһанан Ото көрөн бара интэриэһинэй баат аан бастаан били киирэр битэр хараас эппиттэрэ полностью сценарий эһиэхэ суох болар били сюжетный хаос триллер детектив курдук хоррор курдук ол иһин эн оруолуҥ маннык маннык общих чертах били кэпсээн биэрэллэр, но кэнники тугунан бүтэрин билбэппин, ол мин пресс-показка премьера барар бэйэм да билбэккин, бэйэм бастакын көрөр буоллаҕым. Бэйэм бастакын көрөбүн улахан экран, онон интэриэһинэй баата. Хайдах тиһанаатын бэйэн оролгун? Төһө арыйдын, экрантан хайдах көстөрөйпүн диһанаатын? Холобур, бу боппуруоһа мииттэн икки сыл нарайпытым буолара, хайдаар мен адьыһаныам этэ. Онтон билигин бэйэбин били тас өттүтэ үчүгэйдик көрөн хыналыыр буоламмын үчүгэй донньообутум диһанаатын. Ол икки сыл иһигэр тоҕулар итэй? Икки сылыгар бэйэм ханаам күүһүрдэ диэххэ бэйэм бэйэбин ылыныым, элбэҕи хаҥарарым, кэпсиирим, дьону кытта алтыһан кэпсэтэрим элбээн опыттаннаҕым. Ол иһин бэйэбин атын өттүттэн көрөм. Үчүгэйдик сыаналыыбын. Мин куһаҕаны холобур көрбөппүн, үчүгэйбин көрө сатыыбын бэйэбин. Манна маннык кымпын, ча молодец. Рудольф эн тренергин бытта? Мин тренербин, фитнес-тренербин. Саҥа күҥҥэ элбэхтэ зирээккэ устууппут, көндөрбүтүн дии. Элбэх көрөөччүнү сирээккэлэппит. Арба ити пресс-показка бар миин билбиттэрэ, үчүгэй баайта. Мин ийэм ийэм хастыы кэлбиттэрэ онно э мин эйигин ханна эрэ били дьикти баатта уол эн эйигин кытта заат кылааппытын охата дьэлби Холор айынаны Куба диэн этим бутунна. Токос атым дикка. Э диэ. Айынаны били биһи көрөн билэбит үксүбүт. Эйин буллаҕына рекламаҕа угуктарга уһуллаҕын, элбэхтэ көстөҕүн. Онтон эйиэхэ хайдаҕай бу бастакы холонун этэ туохха сыанаҕа, улахан экраҥҥа. Улахан экраҥҥа бастакы холонум ол иннигэр клип куһулла сылдьыбытым баар этэ. Оны та били рекламнайдарга, роликтарга куйаар нөҥүө уһуллуохха һэ онно бар. Бэйэм бэйэбин устабын, улахан ба блогер буотахпын, но ол гынан баран бэйэбин устабын. Кэнники били этап ааһаҕын диэн. Бастаан хайдаар эчи бэйэбин устуоппун, илиибин устуом ол кэннэ хайдан-хайдан дьону булан диэн отон бэйэбин арыйдаҕым дьэ. Ата эн бастакы оонньуунда бу киинэҕэ эбэтэр ханнара өссө Ийна озвучка диэн буолара булута. Аха, кин Озвучка. ойулуктары ийна хайаабытын дии. Аха, мен Тоокуга мен. Тоокуга озвучкалыым билигин саҥардабын. Онтон мен киинэҕэ элбэхтэ уһуллабын. Ата мен элбэх киинэ уһуллубутум. Бастаан короткометражныйга уһуллубутум, Эбээ диэҥҥэ, онтон НВК киинэтигэр уһуллубутум. Этиэхтаатым да. Онтон Этэҕин, этэҕин. Онтон буллаҕына, ну, короче, элбэх. Онтон улааттаххына ким буолуоххун баҕараҕыный? Артыыс. Туох оччоҕуна театрга оонньуоххун сөп буоллаҕа дии. Саха театрын артыыһа буолуом. Наһаа бассаҕын дии. Олох хайаан даҕаны баҕадан толуо дии саныыбын. Махтал. Онтон эн Рудольф өссө киинэҕэ ыҥырдахтарына ханнык жанрга уһуллуон этэй? Бу любой жанрга киириэм этэ. Хоррор да буоллун, детектив да буоллун, да комедия да буоллун барытын кыттан көрүөм этэ. Бэйэбин боруобалаан көрүөххүн баарым баар ханнар арыллыам ди. Дьон да көрөн, бэйэбин да тас өттүттэн көрөн. Ханнык баар жанрга? Ханнык баар жанрга. Улахан дьон киинэтин. Атын бэйэҕит хайдах киинэни сөбүлээн көрөҕүт? Хаама сөбүлүүр киинэнигин. Отон түгэнтэн тутулуктааҕа буолла. Холобур, били тугу эрэ дьарыктана сылдьан эмиэ көрүөххүн баҕараҕын. Ити хаҥа дьылга били асастыы сылдьаҥҥын биир хараххынан көрөҕүн, биир хараххын оннук эмиэ үчүгэй буолааччы. Эбэтэр бириэмэлээх буоллахха отой биир балтараа чаас маннык отой көрөн олороон тугу чинчийэ чинчийэ оннук эмиэ үчүгэй киинэ. Бары барытыттан бэйэбин маннык тугунан араарбаппын. Онтон туох булла дии урук уруккуттан баар дии киинэтигэр опсайынан бу абааһылаах киинэ диэн дии дөрүн дөрүн бота били тон хотору-хотору тахсар була тупсартан тупсан иһэр олох куттала күүһүрэн иһэр Эдэр миэхэ аамай кутталлаах тоҕо эрэ Мин этэбин аха хэтте ата бастыгы көрбүт киинэ эбит болм эһи көрбүккүт да Көрөн көрөн. Тугу? Эн эн көрбөтөх Эттээх сири көрбөтөҕүн да. Көрөр бүгүн тиийэн. Ата присутствиены көрбүтүн бу киинэни? Ата миин ыҥырбыттара. Ол гынан баран мен хатан кэлбэтэҕим. Ыалдьа этим. Оны мен куттанабын көрө. Оҕо көрүөн хөптө. Көрүөн хөп. 18 саастартан. 18 саастартан бу. 18 да. Туга. Уоҥҥа дылы көрөр эрийдээх оҕус буолан төрөппүттэргин да кытта кэллэх. Холура ини бу трейлери көрөн баран куттанна ди. Ой, мамочки ди. Кам бараастар мин туттубут, туттубут ди. Дьэбэлиибин айын. Аха, эн булана сэттээх эрэ куттанным диэтим бат. Оо, оскуола хаана көрөм ол дити били туох баар ити. Миэнэ. Миэнэ оҕол оҕо тыырин. Ол да көрдөр билин да билин да үлүгэр. Чытааны көрүм миэнэ. Туох баарый? Мурашки. Мурашки. Били хотоҥҥо киирбитигэр кутталаах. Төбө көтө хайдаран. Уу. Лаах бакина. Отуонна били бэйкине таба бэйкине кыдьык бар болбут түгэн буолар. Убаттыгар бар ба. Ону опсинан биле өтөхтөр генитчилээх инне биле халбата истэҕэн диэн оннонно киинэ көдөрдүбүт эрэ. Эмиэн быкаҕа. Сөп, онтон буллаҕына хаама хөбүлүр киинэҕин этет биһиэхэ баһалыста. Мена да Терминатор 2 было. Баччааҥырлы. Ылайы бэһэт көрөбүн. Бастагытта хаалаан бүтэһигэр дылы. Дватын эрэ да. Дватын эрэ. Ордоробун. Ордофле. Онтон ти туох ти бу абаһалаах квартира туһунан уһуллааххатти. Онтон эйэхэ бу киинэҕэ уһуллан баран кинини көрөн баран бэйэн дьиэҕэр сыдьан хадar били эмискэ тыһаатаҕын эйэн маннык дьигиэр иин. Отон баҕар бэйэм оҕотох олорорум боллар куттаным тана били кэргэннээхпин икки олордохпун мин эр киһи быһыытынан мин маннык защитник буолуохтаахпын көмүскээччи олин төһө да куттанан пин каддырбыт буоллаҕын онтон маннык гынан мотура ханаахыт онтон огунан Айына. Дьэ кинини сахайан даҕаны көрүн, өссө даҕаны элбэхтэ уһуллун, көрүөхпүт кэлбиккитигэр улахан махтал буоллун. Эһиэхэ эмиэ махтал. Ити көрдүгүт ти устууга үрдэ сүрдүк тугу судьуйаны биллэн турар олох ой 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 бары даҕаныттан көрбүккүт сөхпүккүт онтон биһи кинилэри ыҥырдыбыт. Дьэ, судьуйа кыргыттар. Бу кыргыттар наһаа элбэх болҕомтону ылбыттара. Олус элбэх туох сурук кэлбитэ. Наһаа үчүгэй кыргыттар диэннэр элбэх баҕайы. Олох ыҥырын-ыҥырын диэн биһиэхэ эмиэ суруйбуттара. Онотон бу Дмитрий Коркин турнира буолан ааста дии. Ааспыт өрөбүллэргэ саха норуота барыта олох дьэ тустууну сөбүлээччилэргэ улахан бырааһынньык буолан ааста. Онон бүгүн биһиги тустууга сыһаннаах ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Көрсөбүт судья кыргыттары. Киирдибит дохсун тыстыһынан. Виктория Алексеева, Ксения Леханова, уонна турнир чемпионнара Олег Фомин, Никита Сафронов. Үтүө Үкэһэнэн. Манна олорор биир киһи кыргыттар иннер ортотугар олорун манна кэлэн биир. Сөп. Эҕэрдэ турнир ааспытынан. Хайдаххаты төһө чэпчээн дьаҕаты бу биир нэдиэлэ ааста дии көрөх кэнтэн. Тоһох хассын эмиэ күрэхтэһэри дьыбыт. Крыловка күрэхтэһэри дьыбыт аабалиин пока. Биир бу дьанааппыт бачча улахан күрэх кэнниттэн. Ата билин уже сезон аҕаланна. Күрэхтэһиилэ сезоннара ол иһин уже хас өрөбүллэр туохайы күрэхтэһии. Олег эмиэ кыттаҕын. Аха кыттабын аха. Кыргыттар үлэлиигит? Оо, ханнык турнирга үлэлиигитий холобура? Бу хассын буолары турарга всероссийскай күрэхтэһии буолар. Ата тустун хөбүлээчилэргэ этиэхпит этэ, бу күннэргэ, бу өрөбүллэргэ Александр Крылов аатынан тустуу буолар уонна бырааты Спиридоновтар ааттарынан эмиэ Модуҥҥа улахан түһүлгэ буола хапсаҕай буолаары турар. Биһи эмиэ ол ону көрдөрөбүт ханаалбытыгар диэм. Керек олор онно сыдьалыыгыт. Крыловка. Крыловка. Атын көрдөххө хайдара били мэлдьи эр дьоннор судьуйаны көрөр ээ булахпытына эһигини көрөн холобура ити социальный тимге киэргит таргаммыт устуну көрдүбүт дии билигин дии. Хайдара туох эбит да? Тренинг олуса. Бэбит Көрдөххүнэ наһаа намчы кыргыттар, наһаа кырыһыабай кыргыттар. Бу курдук, аха, тустуу курдук хапсаҕай диэн оттон туох буллаа дии, ыарахан көрүҥ буллаа дии. Наһаа бассара так. О, тоҕо тустуга Ото бэбит оҕо дьон туһуннахпыт мин бу Ксения даҕаны екен тустар этибит бэбит үлэһин уже комфортно тустудуут бэбит. Кырадахпыттан. Хантан ханна тустар этигит ханна улууска? Оттон тустунан жартынар этибит. Хантан сылдьаҕытый? Куораттан. Дьокуускайга. А так Чурапчыга төрөөбүтүм. Ксения Нерюнгри. Села Енграда. Кстати, оттуда же Екатерина Мельникова, первая чемпионка, да. участница Олимпиады, да? Да, но она чемпионка мира чемпионка первая, мира. да. А, да, республики. С республики. Первая. Ты с Нерюнгри получилась. Да. Кумирдаахы толохтон тустуу олохтуугар жарбылах олох иһигэр да биһи мэлдьи көрөбүт көрөбүт ылдьабыт хаһытыыбыт аны эһиэхэ туох ким баарый эбэтэр оннук диэн хохтохудьуйаларда Ата миэхэ, например, оннук диэн хоох. Ата маннык диэн барды не создавайте себе кумиров диэбит. Но тиһин бир барылыбын көрөбүт буоллаа дии, иһин бир үөрэнэбит, хас сарай Ата холобура маннык биһи хамаандабыттан таҕыстылар уна атында уна биле милискер ылдьаҕын да бетер. Иникке иникке улаана улахан күрэхтиилэргэ именно биһи сахалары таһарбаттар, например. Сахалар тахсар булахтан тахсыбап. Ото биле судьяларга курдук суд судьяларга курдук эмиэ оннук бар булар. Бир нейтральный булахта. Ото дьон хайдах сыһыннары холобура биле В общем, это же очень мужской вид спорта, да? И как, ну, немножко пренебрежительное отношение есть со стороны мужчин или зрителей. Чүдүк хыналылар да гендиеп кадары биле мана эренимехтерин хөбөбүн булу эбитер түтүтү. Сеня, как ты ощущаешь? Ну, такие красивые миниатюрные девушки стоят и судят э, международных чемпионов. Ну, пренебрежение, конечно, есть, оно чувствуется, но со временем, когда судишь все дольше и дольше, пренебрежение пропадает. То есть люди привыкают к тебе и уже относятся спокойно. Антон аан бастаан хайдах тахсыбыккытыр, бастакы тахсыбыккытыр көрөөччүлэр соһуйбуттара була хантан кэлбиккитир бу диэн? Бастаан мен 2014 сылтан саҕалаабытым. Тустан онно иһин бир хайыр буолуохтара ата дьон атыҥырыр этэ. Вот атыҥырыр да диэн. Ха, бастаан атыҥырыр этилэр, онтон уже это привыкли. Мөккүһэллэр игин этэ Аха, бу атын Э, түкү солон манан хайыр быһалааҕын. Ата инник билигин да бар быһалааҕын. Да? Көрөбүн бу. Ото инник тетахтарына өссө чүйдүк судьялыахын баҕарарым булара. Вот и так чүй. Бу ото биле Что вы имеете в виду? На что намекаете? Оннук тема бада игер таххара була мен билен тахамын өссө чүйдүк. А так бу именно бу Европаға хим бир бу дьахталлар судьялар хим бир элбэхтэр. Бэһэн бэһэн уже курдук буолар. Хәп жаттан чемпионнар битер Молодецтар. Хайда хастай Турнир аамай күтүүлээх кэтэһиилээх улахан түһүлгэ. Турнир этэҥҥэ ааста. На высшем уровне ааста, бары көрдүгүт. Киһи бөҕөтө кэллэ. Өссө телевизорынан өссө элбэх киһи көрдө. Биллэн турар. Онтон бу турнирга биһи тустуохпутун баҕарбыппыт ыраатта. Кыайыахпытын тем более оҕо сылдьан телевизорга көрөр этибит. Оннотон хим биир дьиэҕэ уокка буола күрэхтиһии киһи кыайыан баҕарар былаан. Онто дьарык өттө олох һыҥиттэн барара булу да. Үстээх дьарык да дьарык күн аайы күн аайы да. Күн аайы күн аайы. Аскар маннык холбор эмиэ көрүннүө иһин игин диэбит курдук эбэтэр Кыралаах баа баһын биир. Это күрэхтии основном күрэхтии чугаһатааны. А так хим биир любой киги дугаһыыбыт, хайыыбыт. Ол авокадонан эрэ буол Ох да. Ата хама ярхан кирси ханны кетей хан кими кытта? Холобура Никита. Бастыы кругум биир та фавориттары кытта киирбитим. Остап и Пасинок диэн. Ол киниэхаттан хаамай күүскэ настройкаламмытым. На та икки кешетнан ырахан аастык кайбыппыта. Күүскэ настройкаламмытым хайда настройкаланааны? Үөрэтэр мин хасын күлэҕэ мен настройкаланааны. Дьулус Atan уже хаддах кишихтахын, хаддах балыһаня, хаддах захваттан, сенен бардын ханаан бардын ураамлайы. Көбүөргэ такыгыт ине төһө толгуяты? Та кыраба хам би бар болар ха. Аны хайдах хомуллагыт, оны бу кирәре туран тугу ханныгыт, ханнары үңәгә ту, кеберге, Алажылык, алажылыгын да аны оллай. Ата наха кеберге ода фура. Сенен ха. Тайылга да тахан хаян хам бир хайыгын. Тан настройка түнен үксүн разминка үшүй болон надо. Онна та уже бән төбөгөнөн онна баргымла. Оттон бу хаңа олох били көжәйін таққыбыт сулустар булахытчы. Тем би доктор бут көрәчләр бит хәбилән көрөр жаннар эре, кетән көрөр жаннар билер булахтар. Дионтон де билеген бу турнир кентен хигине тәһәл бәх киһи билләй маннык ул сагар тақытна кайдагай. Оголор, тусту болаттар. А, блин, наха чүсү даа кай. Хадда дааны ки билбете ол кукла хадда. Та хим бир тустуну билер дьон таптыыр хайы дьону билеллер бу. Ата оннук була. Маннык тен айтып марам. Туста жагат те, оны теки ыхы хыхы бата болар та кыта кита алек де холбра. Ол не статту, эбетер олох биле барата маннык болгом тогут, олох кыйбитер кихиденду. Упсенин жок кайтын статта. Хиллер а. Lan чуть hem bir хиллер, но hem bir фокусируйся гына хатыгын. На тренерин хатын истәхатыгын. Ата дехе бу терапевттерге, аймактарга тиин ойнуулар, ойнуулар. Тусту, тусту жандар балдарды. А, мен түттә хох. Олег? А, ты меня түттә ме хох. Тен Ем волейболистка. Тим бир спорт, спорт. Вот там иден көрөшкөр Олег, Олег, тен ту хайгыны эме истаганды хокту. Жон Ыгытын кайытын. А то наха истебепмин. В основном тустуга хайыбын. На тренерим хаңатын истебин. Олохтуар тыс курдук хиллere улоди барды бир. Отон көх экран нөңө мандык олорон эре менеме балейдабыты маны чүсүдап. Хеп, ото терапевттерге дейне тустубатакта буллактарына манныгы аняп болуктакта. Анян. Да, аняп кытта. Би маны токуда марымы чурапчыга спорт осколага айыллыбыт ойнуу халахтяна. Мен отон олох судьялар көрөн турдактарына манна тустагат уратытык оннатыннык да хардана. Ханна дагына судья спортсмени кытта тустубатак болуктакта. Онон бу маннык тустагат. Аха, Виктория Никиталын. Аха, Олег буллагына Ксениялын. Хепче. Бу маннык бравлабыт маннык хеп. Бурдук тустуктар кебиттер, көх мундуктан таққыбыттар, кылтан тақсыбыттарны үрөхтәққыт хеп. Аны ким кене эргибит, онда маннык чугас келбит, бу кебербит үһө, кебербит тақсыбыт. Аха. Туша баргыхтынагады. Хеп. Үрәбит, үйәттен үрәбит хантын. Маннык олорогот. Утур утур. А, чалат. Дәрә. Бир, iki, üç, üç, dört, Өссө, үрәнихин, үрәнихин эргиттә. Мана хобаа пытты. Хобаа пытты. Э, бар гидде ди. Э, кайда битәрә. Судьялар бары, мин кайдым ди. Мин кайдым не да. Виктория Алексеева. Сәлем, аны. Орьям да судья анскыга. Судьяны көрөн туран кайбатак дигән да. Тал ди. Дәрә. Аны канюны көрбүк китә. Ата бия охаҗан аню. Аню тигитә. Биһен атын булачы. Кадак булачы. Аны тетрадь оксан. Э, ди. Ача бихе мен оксан көрөр. 1 2 3 Хок. Үрүн үрүн. Бар ди. Хок. О, ким кийте ите хаятай поталды да? Килсене гене мени кайда. Дәрә. Мени кайда яхана. Асты урара манан хайын көрө кырардана. Ато кая биллер чакайла. Ксения Терехова. Хардана эн судьялы бар бакын да бит. Манна да барын сөйдейді. Манна да анатан судьяла бакадын. Нагар ханылла катата. Э токунан баран көрө кайыңара хо меха бертин хардана кенен юккара. Эбитер хен югутту. Бие маны тутабыт. Ага, кадда хана чыгыты. Ана бу аны кына бу аны оксаган ача аны геллер. Ата икки теңгер гиттилер диbo. Ол она захваттар атын булачы. Илилерине манын кырьян, оны оны кенере хобуун короче. Аны аны оксаган ача аны аны геллер бу холур киги диде түстей. Бу аны кудуку. Интрейне битти. Күндө отор ача маннык оңорорун. Оңоронгут өрүбүллерге олоргун тоннорун. Жарыктанары. Мен бу хүбүн хеп. Эм бу. Ким кайра улой ставки на спорт. Септерем let's. Баралов өлдүлөр. Теңнестибит. Аха. Сыһа хайаатыбытта? Хайдыгыт тэхада. Примерно хапа инник кудук. Эбэтэр дьиҥнээхтии тустабытту. Дьээбэлиибин биллэн турар. Сөп. Дьэ кэлбиккитигэр махтал, наһаа кырабай кыргыттары көрөн наһаа үөрдүбүт. Олох кэбэргэ олох атыттаргыт дии, маннык наһаа олох били боччумнаах, серьезная баайгыт, олох киһи көрөн толлор диэбит курдук. Уолаттаргыттан аныгыскы бу күрэхтэргэ эмиэ ситиһиини баҕарабыт, кыргыттарга эмиэ наһаа үчүгэй кытаатын. Дьэ, үтүө киһинэн сүтөгүлүккүн доҕоттор уонна биэрии саха телевидениетыгар онуттан уоннары булбатах элбэх биэриилэрдээхпит биһиги холобур саҥалартан диэн этэрэ. Бу ааспыт икки нэдиэлэ күндү көрөөччүлэр биһиги сол диэн бырайыгы көрбүт буолуохтааххыт. Бэһэҕэ түмүктэммитэ. Ол бырайыак, ол биэрии кыттааччыта кэллэ бүгүн биһиэхэ Фрументий Герасимов уонна үһүс миэстэ буолбут Андрей Дьяконов. Соппар уотар уһун айан Топпардара. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Хайа, көрдүгүт биэригитин? Аа, көрөн дьэ. Хайдаҕай? Ой. Ой. Туох да дьэ хайаабат дьиэттэн. Борустой багурду көстөрөбүт адаах көрдөххө. Ди? Дьэ де васа. Экрантан көрдөххө да? Экрантан көрдөххө туох кустайын. Хайдах маны индиэби күрдү? Аа, ту яуна дядин дилер. Айта бээлэрин чаҕынан көрдүннэр эрэ айка да. Сыыбын сыыбын били биир төкөдөрө дебитте били камера туора инжен буолбута не дилле бу. Не басаптылар. Ту яуна жан. Сыпкын дикете мото хаяга та калтараңа дилле бу. Э битнере деттен жибим. Шоу була жибим. Хайдах им бир хайдах кылларынан хайырынан була. Түргөн үтүнэн хаятах. Түргөн үтүнэн була. Табыллар үтүнэн холбур. Бэйэн бэйэҕит күнэйэ көрдүгүт. Күнэ. Бэйбитин мас точно көрбөппүт этэ. Бэйбитин көрдүк. Нар үлэлиив хайытын биреме тииппе хай. Хайдах ким хайда успея дииринен көрдөхпүт. Биллэн турар, оттон хайыкка эһиги хайыгыт. Хайыгыт этэй мэлдьи дың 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 дың. Ата күнәйе. Ата билигин тоққут аһалла илик булла ди сезон өрүс суола. Үксэ ремонт билген. Ремонт чаһыгар жаат. Тагаяк ким хүрер хүрер. Биллер. Фурменти онтон эн бу кый кый кыйылаах буолан тахсыбыкка төһө эҕэрдэ кэллэй? Хаам элбэх били аймах группаларыттан. Ол ной олохты. Ебер жибер чахаяуттарына гаддылабыттар шуй. Баралар мактал. Гаддылабы кетер. Тон шуйдык күскө гедиуттарда көрдөккө уруктарына бол болнай. Элбэх. Билиһиннэрин эн буллагана төһө өр буоллай сопардаабытын кэпсээ. Тон официально аҕыйах буолла холобур категориялаах диэн этэбин. Прицептаах ППРга 19 сылтан хопардаабыт. Алтаһыл уонна ыс категориятын өдөрүлэ тағамжа. Онна не считая та оскола ханааттан тағам кытарайынан қая. Ата опсайнан бу маны кухунайан соппардара барыта кырайдахтарыттан техника сыһаннаах буолалар эбитен бэлиэти көрбүтүм. Андрей эмиэ оннук диэбитин дии. Аха. Бик оордахытет. Оордахытет бик техника интереста хаян ки бик тардыхан оннугутта ки. Ата арай соппар буолбатахха эбит олар. Ата Аны кирини талыахха этэ. Ити барды. Ата мин заханды мен ханам ба пор болом это. Олар асасты бу. Мен ханагар артист артист хос болот. Тамадайым болот. Конечно. Культура, сахайрын культурата биир тугу. Кинеҕэ комик. Қарын қарын артист сопарды хитер бу. Ата биирим соппарда тустарынан кине холлар булдаҕана. Биллер әлі. Хас бидии би талааннаа соннар жылы бу. Биллэн турар. Ата ферменти ким болон. Хау түмү бэпэйнеме. Меха мэлдьи интириэһинэй бу маны грациялаахы пытта дии. Хас бидди масынаға. Ине туга кэпсэҕити? Ону мандатта болар болбады. Болар болбаты болар. Ки айна яңын били хи бир холбора икки үч масына болон айна яңын тэхибэккин була. Эн хоҕодоххун кабиде нер аргыһын хоҕодоҕанана киинеме хоҕодоохун оларын деңин этергыл кэпсэдэрин олара болар була. Күнү харасына кэсэтаҕын. Та онна халя валя ва болан он тохтоңун эбет бохостаң кабинеге кирен эмме жоо кэпсэппикин дашы кэпсэппикин. Ол тежигинен основной основной то тох болла хем бирата бу коту барарга хаяла хиддерге холо масына бар да мен бардым келлим холо бир көстүбөт тохтар баллар ман закрытый переваллар ол не жигинен аналах болла Ардах пай халтыран херени. Халтыран херени Оны күннөр соппардар эме ол Кимиэхэ балнаны буолун Тохто. Та билигин хин тон такси масыналарын үксүн баралары ба бу туттарагай болбуттар. Ну, конечно, орогорохтон мәне-мәне бири саңарда даган улук. Жолну манды мухмах баралар. Жин основной шу канал каналга кейли кассет ятатар хол туһунан жигине. Андрей ола бәтэ титим радио туун курдук булуктаах. бүдүшейін курдук. Эһиги каналыгытыгар. Не соскучишься. Бэһиэлэй олох. Атын бэһиэлэй элбэх түгэннэр бааллар буллаажы биллэн турар. Онтон туох түгэн кутталлаах түгэннэр эмиэ бааллара булуу дии. Холобура суолга араһынай буолуу, баахалаах сирдэрэ ааһын иин. Буолар. То хиргин чина хата хадихана да хем бир. Алажылан кая. Тэһи бир тугара маны суолга фух тугара көрдүгүт, сразу тахханга далаажы ураатта. Хо, тим били кэллэх айнаан иһэҥин били хыдьыбатах холобура быйыл хыдьар иһигэр кэлэҥҥин хин биир хаҕа киһи быһыытын сиэри туому тутуһаҥҥын хиргин аһатан айыларгытта көдьөһөн баан этэргэлэр холобура эбэҕэ киирэргэр бастакы зимникка эмиэ оннук уже була. Ээ дии. Аа, эмиэ хин бир киирэн алаадьылыгын хайыгын ону дальше уже бэстээҕинэн таххан уже хоту бараан булла. Абаһалаах сир бар дуу? Ата бааллар дииллэр. Түтүтүү оттон. Бутах киһи şey була. Илэ көстүбэтэ буллар. Тынаах киһитэ кутта дииллэр бутатта. Дьиэ баһаттан куттаныма чахчы киһиттэн куттан. Ото Фрументий эпитин бу күрэххэ кыттан барамын хайдах эрэ айанныахпын баҕардым диэбитим. Билим айаннаабакка сылдьар кэмим диэбитин дии. Аттона. Аны хайыр буолун барар буолдун дуһуохту. Пока түлүлү билиэ булла. Тайм бир бар болор бу. Аты хүлэҕит стабильный диэн этиэххэ сөп холоро бүгүн бар асын хуохта битер. Аты билигин олох оннук идеально диэппи билин перевозка олох ыарахан ос буолан турар билигин. Тоҕо? Өлтөн турар. Өлтөн турар олох. Тоҕо? Ото атылаһааччы, хакастааччы аҕыйах буллаҕа. Үксэ уксайна бу стройкаҕа туохха финансирование олох буолар республика. Төлөбүддэр. Аха. Аха, сөп. Туох диэн истибити абаһалааҕы көрбөтүбүт диэтигит түүтү үчүгэй диэ чоҕуна. Ото бу күннэр туохтары ылааччыгыт ааһан иһэн били куоластыы турар дьоннор ту куоластыы турар буолуо да. Тарааппытын ону үөһэ таххаллар да. Смотря туох булла дьэ холбур. Ханнар хоту хааман иһэр киһи буолан, например, ажымы туопарыйын баран иһэр буолхолор. Бар кимер алхаска хаалларан каспиттер түтүтү, конечно, нук болаачылар холбур. Конечно, лан касен тохтон ыйтлахан булла это. Киһигин балааһыгын дуин. Балыгын Балыгын Олтары эһиэхини эҕэрдэлиибин бу бырайыккы түмүктэммитинэн, чубады кыттыбыккытынан онно эһиэханан билигин биһиги олус үчүгэн, үчүгэй уһун айан диэн саҥа клиби көрөбүт хэп. Леон эһиэханан бэйэтин билэҕин тиэрдэр. Дьэ үчүгэй үтүүр. Саҥа клиби көрүөххэйиҥ. Айаннарымын массынан, ырғығым солынан, Көтүтөрмүн тимир аттым. Айаннарымын массынан, ырғығым солунан, Көтүтөрмүн тимир аттым, Толубакка бэйэм курдук. Айаннарымын массыным, ырағым солунан, Көтүтөрмүн тимир аттым, Толубакка бэйэм курдук. Бүгүн эмиэ мигин күүтэр, бүтэн испэт уһун суол. Барытын үчүгэйдик көрүнэн, көрөбүттэн көрдөһөн, Сэкэй аргыс дьон ыламмын, айаммар мин турунабын, Тиэхтээх сирбэр тиийиэҕим, баҕа санаабын толору, толору. Тиэхтээх сирбэр тиийиэҕим, баҕа санаабын толору, толору. Тиэхтээх сирбэр тиийиэҕим, баҕа санаабын толору, толору. Айаннарымын массыынан, ырғығым солунан, Көтүтөрмүн тимир аттым. Айаннарымын массыынан, ырағым солунан, Көтүтөрмүн тимир аттым, Толубакка бэйэм курдук. Айаннарымын массыынан, ырағым солунан, Көтүтөрмүн тимир аттым, Толубакка бэйэм курдук. Баран иһэн кэрэх маска айыылартан сүктэммин, Өйөбүттэн бэрсэн аһатан, салгыы айаммын салгыыбын, Сэкэй аргыс дьон ыламмын, айаммар мен Баҕа санаабын толору, толору, толору. Тиэхтээх сирбэр тиийиэҕим, баҕа санаабын толору, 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 толору. Айаннар мин массыынам, ырыгым солунан, көтүтэр мин тимир аттым. Айаннар мин массыынам, ырагым солунан, көтүтэр мин тимир аттым, толлубакка бэйэм курдук. Айаннар мин массыынам, ырагым солунан, көтүтэр мин тимир аттым, толлубакка бэйэм курдук. Бэйэм курдук, бэйэм курдук, бэйэм курдук, бэйэм курдук. Угуйу кинини биһиги Леон клибин көрөн ааспыппыт. Хайа билэтигит хайдаҕай? Шүн нормальный ха. Туга нормально? Айынан иһэн истэҕит. Массыына. Массыына нормально дин. Үчү бай массыыналаах эбит. Бүгүн бу клип ырыа аяаччы, ырыаһыт Леон Григорьев кэллэ. Онна клипка кыттыбыт. Леонид Григорьев Леон. Онна биһиги ханаалбытыгар хоһоон суһума диэн биэрии кыайыылааҕа Розалия Новикова. Дьоммутун манна олордуоххайын. Тан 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 тан. Наталиса, үтө киһини бас киһини олорун Леон. Робо. Ок уол уулаах ту, атыны куттаһа жаатты. У да. Таң көрөр уолаттар. Үөрэ халаады бутти. Ол часка турар Андрей. Дубука Леон хайдар олох спортик, спортивный еген болдун да? Спортсмен болдун да. Спорт эйгетигер көспүт бухала. Ата билебит ахан туох манчара нюларгар болдун спартакиадаға де. Бартыгар кытта дыгынан жол кыттыбыты оннотон бартыгартан. Биһиэхэ спортсменнер элбэхтэ кэлэллэр, хэ бэрээри уулаах спортсмен киирбитин мин өйдөөбөппүн. Отон били ырыһат спортсмен була дикине. Билин ылдыаҕа дьэ ол иһин күөмэйин хайыһыт. Ото кыдьыкты эттэххэ билиһин өр буолла ди эйигин хаҥары истибэтэхпит. Онно бу ырыан даҕаны ураты хоҕос ди. Холобура хомойон кэлээн бүттүбүт диэн да. 2-3 сыл тохтоон бараммын хаятым. Хаҥа хаян Тиллэн ираҕан. Отон тиллэн диэххэ хэп отон токуйдаам дьон барыта ыйытар таксилыыбын индрайверга. Дьоннор аһатан ыйыталлар. Ыллаан бүттүҥ доо диэн ыйыталлар наарын. Хуох барбын диибин. Отон таксилыы дьаҥын ылаата. Дьон күүтэр эбит диэн эмиэ бүппэтэҕим ыллаан чиһин тэххана. Бикке тэхтэн ыллыһы жыбытым. Дьоҥҥо хакаас. Ата хаҥар ыгин хуох диэн этэбин. Биле хайдары туохтан хүтэн халбын. Кстати, бу таксилааны маннык ырыаны таһардын да? Хаҥа таһардым. Ата хаһан сольный айар киһи. А отону булаҥҥа бар. Әлбе өссө уонтан таххары хурлан баһытар. Олорбун бартын эмиэ инник клиптан таһарар баҕаналаахпын. Хатаннаҕына диэн. Жаттан элбэх киһи кэлэр Бастакы Бастакы сольнигар ата хомойуох энти. Күлүгү мапын э просто үлбе бир киһи кэлбитэ. Бүгүн оробун үлбе бири себитти. А, үлбе бири. Үлбе бир чыгыла йын алам батыга жарайыпты да. Вот Чахчы оннук этебит ди бэйэн хуруйбутун. Аны хайдах эрэ барыта бүгүн ситимнээх баай ди бу булаана Наталисаны биһиги бу клипка уһуллубут диэн ыҥырбатахпыт абиһи улааны бу хоһоон суһумугар Розалия хоһоонун кытта кини тэҥҥэ толорор буолан кэлбитэ. Онтон арай клибы көрбүппүт аха манна Ровно хөптүбэстибит. Аха, значит, хөптүбэстибит онно. Бэйэм соһуйдум. Мин эмиэ соһуйдум. Аха, аны туран ровно соппар диэн клип буолан хаалбыт деген. Наталиса эн хайдах клип атай бу? Миэхэ эмискэччи Леон туох баһаалыста мин клиппар уһуллуон доо быһааран биэрбитэ бартын туох диэн тугунарбын аха отон мин ханаабар миэхэ опыт буоллаҕа дьэ ол иһин наада наада диэммин. боробалыахха диэммин санаммытым. Вот. Ыйыталлар Наталиса уонна Леон сылдьаллар да диэбиттэр. Отже, отже, иннарасыйды. Наһаа олох барды интириэргиир көрөөчүлэрдээхпит. Көрөхсөн. Эбиһэт кыыс уолу кыттыллаата даҕаны туора совместный маннык туора үлэ таһыста даҕаны эбиһэт сылдьаллар быһылаах диэн боппуруос кэлэр тоҕор ди. Оннук буолбатах. Это просто творческое үлэ диэн буолар. Биллэн турар. Аха. Ону өйдөххүтүн наада истээччилэр. Самый ыарахана ити массыына иһигэр этэ дрифт дрифтыырыгар бириэмэтигэр дрифт дрифт аха ити үөһэ аха хам тутан олоруохха наада потому что маннык ынырык дрифтыыллар буллаа дии Вилюска тракканы буола турар этэ онно миигин көтүтэр буоллахтар ортотугар люгунан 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 таххар онно тахан туран хайыр бо позируйдур ол кэмҥэ мин тутан олором хам тутан урукта. Сүлү маннык балтайдыр бу. Дрифтырыгар. Аны соппары көрдөһөр боллаам ди. Маннык бытаанны кэргиин онну хатаммат эбит. Дрифт тинаата дрифт онну олох күүскэ күүскэ эргийдээҕинэн эрэ ди. Охпа. Масына хахсыйын хахсыллам. Дрифтигит Андрейхи. Биһине хоох булла. Айуу, үчүгэй субуртуу. Биһи дрифтаадах бу да иэдээ бу туппакка булайты массыына. Ата барыта киинэ курдук булаабыта дии. Ол клипка мээнэ Биһи бары өтөхпүтөр ханаабытыгар хоһоон суһума бырайык эмиэ тахсара саҕаланаары турар чугаһаата. Антон Розалия эн манна кыттыбытын, хайдах кытын хайдах кыттыбытыный, кайылааххын. Хоп кайылаах ботохпун. Кайылаах буолбатаххын. Аналаат. Ол ата ха сүчүй бытта эн көрөөччү биллэн турар колбрахиналаабыт. Ордах ааҕыы номинация. А так ону туох диэн маны туспа кыйылах диэн хуох. Хас биирдии киһи аналаатылар, онон туохата долгутуута иннаha хуохта. Отен төһө хаһаҥыттан хуруйаҕыный? Хоһоон диэн опсайынан билигин туох буллаа дии? Хоһоон хоһуйар диэн. Хоһоон хоһуйар диэн. Төһө хайдах ии кирэрий? Онтон тохтон табыла уона сааспын уонаҕа сааспар бастаан нуччалыы хуруйар этим. Онтон аадьо аты тохтообутум. Онтон эмискэ аҕылыы хуруйан киирэн барар буолтум. Билбэр иҥин булаахта. Онтон уже тохтообокко кутуллубут. Ханнык хоһоонун кайбытай? Кайбытай. Бастаан тоққа кастиҥҥа таптал туһунан хоһоонута. Онно бастаан по приколу диэн ыыппытым. Онтон эриэн саһаптылар, дайар суһум эриэн. Эҕэрдэлиибин, кастинг кастын, манна кэлэн хоһоон суһум бырайыгар кыттаан диэн. Дьэ, дьэ, дьэ. Ол иһин ким баара кыттын кыдыктар. Билигин аха билигин кэтэхтэн туох буолу турар эмиэ кастинг таптал туһунан хоһоонноох булахытына эмиэ ити курдук кыттын сиһилии биһиги сайыптыгар киирэн көрүн эбэтэр НВК Саха телеграм каналыгар Андрей кыттыахын өпен хоһоон айарин булахытына араас санаалар киирэллэр дии холобур онно баран айан да кэһиэн Ох була. Ыллыыллар кинилэр дии. Боровалаан көрү хоары. Розалия тэн бен тыл үөрэхтээх кын дуу хайдах кэлэри бунтан тыл буллаа дии оонньуута буллаа дии хоһоон дии. Тыл оонньуута аха онтон формула курдук мен бэйэм физикпин үөрэхпинэн идэбинэн большой маркетинг маркетолог. Атын гынарын тыл формата дорҕоондору саахлааһын иҥин ити биир биир эйгэ диэххэ дуу. Аты космофизик киһи мэйиитэ биллэн турар олох атыннык үлэлиир. Тута хоһуйуоххун хөпту? Тута эхох. Ата билигин билигин холобура бу буола уонна туһунан бүгүн киэһэ уонна Арба уонна диэн ырылаахпын. Леон туох диэри олорор? Уонна диэн ырылаахпын. Розалияҕа туора диэн баҕарар. Ыйытыылааххын да баҕалста ыйыт. Баҕар эйиэхэ хоһо ырыа гин Ырыан атта хохта. Мин бэйэм хуруйабын. Бэйэм хуруйабын. Ырыаларбын бартын бэйэм хуруйабын. Атаманнык оонньуут эн хуруйаҕын, Розалия хуруйар маннык тылларынан иккилии тылынан сүһүөхтээн баҕар хоһоон тахсыаҕа. Дьэ аҕалыында маннык диэххэйиҥ. Бүгүн киэһэ саха ханаалыгар Дьэрэ. Хох, наһаа банальный дии, маннык гыныха бүгүн киэһэ таһырдьа диэххэ. Саха ханаалыгар да уолунча. Бүгүн киэһэ саха каналыгар диэн. Бүгүн киэһэ саха каналыгар талааннаах дьоннор Андрей Механабар хадыр олох бартын этте була. Андрей. Бир куплет тағысты ола Андрей. Онда хоппадар. Онда Розалия. Динер хамбайда так канатаха. Чоны бен олар. Фрументий. Тук диэти хаңаттахатла. Бүгүн саха ханаалыгар талааннаах дьоннор Онно соппардар диэт Андрей. Бу киһәңи бере кэлэн олоробут. Кэпсээн курдук буолар. Розалия тугурешиге бере болу. Эли курдук тигитта. Бүгүн хоһоон курдук креативный бай. Дьэрэ ааҕаары. Дьэрэ, дьэрэ. Бүгүн киэһэ уоннаҕа долгуйа олоробут. Бадала мен Талааннаах дьоннорунна соппардар. Тоҕо соппардар эмиэ талаан буллаҕа дии. Хоһооммутунан оннук таҕыстабыт эбит турар талаан. Андрей айбыта да? Андрей айбыт түгэ. Тайыр так. Наталиса баҕар туора диир. Олора биир хоһоону төһөр хайыгыны ким маннык хуруйдун дии онтон биле ааҕан көрөҕөн тугунар уларатаҕан эбэҕэн сабаҕан да бетер. Ох, тута биир хоһоон барда оннук же декламируйся болар. Редакциялаһын диэн суохта. Бу барда биир иэйтен тахар буллаҕа дии. Тугун акату хама йии хайыри. Это тугун Хама тақа, айылҕаҕа тахсан. Айылҕа туһунан да? Айылҕа буну кии тоолла сылдьар. Ата Леона яха хайдах кэлэри? Ами харааһынай хайдах состояние сылдьарбыттан индия хаһып, чээнэ тахана ханнара уһун айанга диир курдук. Масына олорон уһуннук айнатаххана өйгөр маннык элбэҕи ханыыгын холобура. Элбэх ханаалар киирэллэр. Урукку хырыларга тугуран ханаан кэлэҕин. Эн таксилыыбын диэтим батта дии? Күн айы таксилыыбын индрайверга онон айсен босхо реклама диэххэ индрайвер. Күн айы таксилыыбын оннаттан мин ханалаагайда. Баси мин чэпчэки ылабын. Хаска? Кими хабихон пациент туралабын. Е. А жо бүгүн таксинан барар битардан. Индрайверге көрдө. Наталиса ыллыыр бурыаны. Анан баһалыста Наталиса. Андрей она фрументий үҥкүлүллэр. Үлэ хатер олорогот манна олорогот олорон тахсахта турагытын күлээн. Аккомпанемент берехпит. Барын күлүбүт Леон. Илин былыт быһыттар, күн эйигини санатар, ары түүнүн ысырдар, соҕотохтуу сататар. Мин эйигин санаммын, саҥата суох сылдьар. Наһаа Наталиса. Күн доҕоттор, ити курдук биһиги биэрибит түмүктэннэр, кыйылаахпыт биһиэхэ бүгүн Андрей Едрихинскай буолла. Сергей Едрихинскай, Сергей Едрихинскай. Андрей көрөн. Андрей. А, нет, эбит. Все, баргытыгар махтал стихиилээх, астык өрөбүллэри баҕарабыт. Сарсын үҥкүүлээ буолар саха телевидениетыгар. Коластарын Барыбытыгар, барыларыгар дьоллоох болун. Махтал ыалдьытарбытыгар, онутан эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Уонна хаһан, уонна хаһан.